Mwandiki munene kiamene kia Mbas Mugambi Manyara ariuga guti ngwataniro ya uma iri gatigati ka ngavana Kawira Mwangaza na MCA ba mbunge ya kaunti ya Meru. Akiaria na Weru TV na njira ya mwanya, Imanyara aritaririria witikaniria bubu butathithirwe na njira iria ibatere na kwombika nkuchanio igachokera o kairi. Nkuruki nonekete kurega kung'anirwa ni baria ngavana Kawira Mwangaza orotete kujukia twanya twa thirikari, akiuga nerigirite thirikari ya mama ikethirwa na antu ba withire ta uria ekite wirane igita ria kuromba kura. Mwandiki munene kiamene kia Mbas Mugambi Manyara naugite guti mutongeria utikugwata mbaru ngwataniro gatigati ka ngavana Kawira Mwangaza na MCA ba mbunge Meru. Thina ni ati ni taka gutari na rwaria rwa ndene gatigati kao. Atongeria bonthe kinya bo MPs, na atongeria bonthe bathuri kana batithuri, bonthe iba support ngwataniro iu. Lakini uria mbiji ndi Mugambi Manyara, na nkiaragia nabo, gwikara jaka mantu jaja jatari, jatambite kwarirua. Mumiru auga, kironda kenda kiora, ukura mwigua, no kainya maira jonthe jakauma, kenda kiumba kwora. Ki kiao gitakuri mwigua. Na kinya ukethirwa itukwiri gikora, kiumba kuremwa kwora. Nontu mwigua juri o, na maira jari o. Kiria batetaira, batakara nthi bagita atia? Bamba gwitikaniria. Ki mantu jangi jatumire bogira mantu jau. Nikio gituma nkuuga mantu jau jomba gutuika ijo jakareta thina atwitirite. Lakini tukubarombera mono, benderee kwaraniria. Na kinya ukethirwa gitu mantu twi gatigati au, turia batomba kwaraniria. Bena kanya ga kwaraniria uu nandi bakwaraniria, bomba kwigana na bakaresolve. Kagitene o kau ariuga we ati kwona antu baria banini baria baigikire ngavana Kawira bakiona iti biria aejanite. Ndi gu expect ayuthi babaingi, na hustlers babaingi, na mama mboga babaingi, na antu ba bodaboda babaingi bathurwa gi cabinet iu. Gitumi nkuuga uu, antu baba ibo baigikire Kawira Mwangaza na kura ciao. Lakini nandi ndatega kirisi iria, ntikwona muntu wa bodaboda, ntikwona mama mboga, ntikwona mwekuru saloon, ntikwona muyouth, ntikwona muhustler. Na ukariganirua riria ambiritie kuform thirikari, ambiririe kuuga, Murega Baichu no kethwa ari hustler ambassador. Kou ndirathuganagia hustlers bakaewa i gitio, bethwe ibo bakaririte iti bia mbere. Lakini antu baria nkwona aria ndiona akuru ja uni, bena imenchu, baba bakaraa ngari back left bena driver, igete ikiringa akang'ora. Akiongera mwankira thaiji atirona murandi kinya jumwe jukuguna Mumiru. Mwanka thaii guti project ya Kawira mpumba gutega mbuga iji i project yumba gukiria Mumiru. Nontu kinya weja ntura yetu weja na ng'ombe imwe ri, gegakamawa ii ntura yonthe. Kana weja na muringiti jumwe tukaigwikana muringiti twinthe. Aju jutithira. Kwou tutethie na njira ingi tafadhali. Nio nkuga sarakasi iu tugite atia? Tuciike nthi. Choka gigwitira Amiru ngugi nandi nontu uti upinganisi, uti upinzani wi nabu. Choka nandi kwinja boreholes, uchoke winje barabara, uchoke wikire kaburo, uchoke wikire ndawa cibitari, uchoke wandike arimu ba ECD, uchoke wake classrooms. Miru yetu ibue, ni nkuga uu.